Itaimi umalamba, lele tua. Itaimi umalamba. If I'm only lofa, lele ma faina famatala ina. So se me ala maua, oh yeah, wa emanatu. So good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All of my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. La toa, wa ele wina, lo fa maoni, etele tula foina, lo ala fa imai, wa owiloa, lo fa moa tama. God is good all the time. God is good all the time. Lele antua, itaimi umalamba. Lele antua, itaimi umalamba. Efa amani lo alofa. Oh lele ma faina famatala ina. So se me alaba. Oh yeah, wa emanatu mayai. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God.
Hallelujah. Yes. Le goodness na o le atua. Vi ia lava le atua le nei fo tula. Ia ua maua fo le nei avanoa. Ua mawhai e fo i ona tātou whailoa ia i le alofa ma le angalei o le atua. Ia o toka tea tukua onga la o toa wauna. Ia o le nei fo i sau nei tula. Ia ai matale i toe fo i la i California. Ia ua maua fo le nei avanoa ua whailoa ia i fo i ma. Tātou maua i fo i le whaamalosi le upo le atua. E ala fo le nei tula. Me se fo i la tō umalava. Whaftai atu i atu utou. O le tele fo i alo tō whaamalosi fo i. Me se fo i la tō tatalo. Ia, mai fo i lo nei tangata o na pena whai atu. Ua na se tangata whaatau waa. Na se tangata whaatau waa. Lava i la tō silsila. Ia. Nei tula silsila mai fo i la. Ia, o leo te pena whai atu. Ia, o le tō e wa ai lava le nei fo i ai tū. O le nei fo i ai nei Washingtone. Ia ona ma whai malanga tu lea fo i Malatina i le nuu fo i a maainga o whaamuli mai. Mai la ia si upu lea o te fia whaamalosi e pio le pese lea na whaalongo mai. O le goodness of God. O le alofa le o le atua e le mawhai o na ave sea. E peno whai atu e o lava ia le tele o whaamalosi i lea fo i whaamalosi i le awhionga lea tua mai lea fo i tusi po lea lava whaswhai tau i le awhionga lea tua i le tele lava o mata upo le tuspa ia e maa loa i lava ia tau ia e te fia share le whaalutanga mai tau mai fia share le whaalutanga i le mea na whaia lo tātou wali i whaola o Yesu. Ole nau ta inga lava ia whaola ina seanganga. Mo le tua malona finangalo. Ole mele na whaia i le tangata. Whai mai lava le tala tuspa ia. Ole me fwele na mai, he made us for him. Na ia whaia tātou. Ina ia whaapea o na tātou e toe fo i atu i le tua. O le tua nā uia o le tātou tama. Yesu ke biso. Lo tātou ali i ma lo tātou whaola. Ole me fwele na foa i mai elo na alo Yesu. Ai se aina ua motu sia le mafutanga le atua maltangata. O lea na filifili ai le atua whai mai ua filifili e ia ina ia awina mai. Le tusi i whai tau nae te sila mai lunga le tātou fola. Nae whai mai. For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Ia na. A tu se si tu fai mai o wau whapea lava o nā lofa mai o le atua le lalolangi. Mai tātua le lalolangi. Na sila mai fo ila i le mātango fio creation le atua. Sila mai fo ila i motu nā lo tu mai nai tu. Ia o le sami, le mātango fie. O le leina o le atua le tātua te au nai. Le atua e tumu i le leima le alofa. O me fo le ana fo i melo na alo Yesu Keriso. Ina ia toe mau atu oele nama. Ma lave ina i tātou ma le whawhanonga. Ai sea whai mai wo o mai le oti le lalolangi. O le tutongi fo i o le anga sala o le oti le. Bye bye. Mena whatola utala whaftai a Yesu le lave ina o oele nama. Pese la lena e whalongolongo mai o tātā mai tonu o tāwali. Wapea fo ina o for mai the goodness of God. O le leile o le atua i yaso uma. Pe fesoa ina le nei o langa lo tātou iai timu matangi ma wha me tutupu mai o tātou a inga i le aso ma le aso ai auane i ngalo ia te oe e tū mau pea le alofa o le atua. O lea e se taimi sa wha na e ala ma le tae au wa e vai atu ele o matango fie i le tae au. Lea se taimi e te ala ma le tae au wa timu wha ona e vai fo ele to ulu mai o timunga. O le fina ngalo le atua ia whapeona whamanuia le tangata na ia whaia. Lea ea se aso wa e vai atuai wa le se mea ai o lo fale. Lea se aso wa e vai atuai ua whapea ona
le ona le maua se ngaluenga ona tūlanga whapena e te lea meo o mai ai te loa o le lofa o le tua e le mawhai o na avesea na te tausi o ele na tātou manei ia pena whai atu la share atu i nei tūla i le lofa malanga leo le tua vi ia lava le tua ia te uma whai mai lava i le live o le pese nana umatu o le alofa o le atua e le mawhai o na avesea. O lona fina ngalo ia ola le tangata. Paua lea. Fina ngalo le atua ia faa o la ina le tangata. Le atua al matu tama, ne tu lao le afa peona o tatananoa le atua i le leio oe. Lou faa maoni le atua. Ewi lava matu tele faa maoni le tele o teini. E tu maulava oila upu le tua ono oila tama tumu le lei ma le alofa. Tama fa manuia lo nu. Fa manuia ila tua e whengai mangaluenga. Fa manuia ila tua fatoa mea lei fua mai. Fa nguna lei le tua sa mamoi matu pion tangata woti. Ai fa fetai lo le lei ma lo alofa le tua wau lia ma le nei aso. Tama we sila fia me uma. Lo fina ngalo ia faa o la ina le tangata. Tama walau lau fio. Fa manuia mal nei tu la share foi le tua i lau upu fai mai lava lau upu fa wina fa peo na lo fa mai o le tua le langi wa a wina mai lo walo e to tasi ina ia au ane I fano se tasi e fa tua ia te oe ia maua le ola e fa vau fa tai le tua ia vi ia maua lunga lo vi inga e fa vau lama amene ma mene. Hallelujah, Jesus. O le lei na o le atua, e le mawhai o na avesea le lei o le atua. Pena whai atu, tele taimie, whapea I fo iona, tele ni mana onga ia te oe. Tale tonu e tofu mata atoma mana onga. E fo taimie, e mana onga e tali mai le atua, e fo mana onga e le tali mai le atua. O le fina ngalo le tua le tangata. Fina ngalo mai tau mai. E telo taimi e whapea ona fina ngalo ai ia le tua le tangata ina ia au mai whatatau me olo e ole atua I le atua. O lo whapea ona tele fwita talo e le tali e le atua. Tele fwita talo e tali e le atua. Ona pena whai atu o le goodness of God, o le leina o le atua. Ona o ia o le atua na te iloa mea. O ia o le atua na te iloa ina le mea te manuia ai. E le so ona mai le atua se mea o le te o le atu e le fina ngalo e le atua e le te tau mo o e moa. A le fina ngalo le atua o le mea na le na tali mai le atua ia te oema. I le tele o mea ona lai loa e le atua o se mea e fetau I le lei mo o e moa. I le soifuanga neo o tātua iai. Ai te loa le mea tasi lava na matua I popular po whapea ona lawi loa ai se mea wawhaia I le vā lea o tātou ma le atua o lona alo o Yesu Kerisu. Tātou loa. Fua ina mailo na alo. E maliuti ngā matoe tū manu malo ona le fina ngalo le atua e whafo I atu oele nama. Ma atua fo ele na utala noa staimi walu. Le mafutanga le fai maiwa. Ua motu sia le mafutanga le tangata ma le atua. O sila mai le atua, pe iai e se wha o la tanga. Fai mai lava le tala le tusi nao lo ta uma tuse I saia nao lo ta ua mai. Fai mai o si sila mai le atua ile pā fo ile ua malepe. Lale winga na mea. Le pā fo ile ua soloia. Fai mai e wai se tasi atu la I mai na te toe fausia le pā lea. Lei lava se isia. Ia nao tatu loa. Oile atu le si tu. Fa fetai le atua ya Yesu. Fa fetai lo na alo. Fa fetai lo na lofa lo na ngaleu. O ia le na wa sauma ia faia le lave inga atu le si ku wa toe fausia le pa le na solo. Oile na ma wa toe fa fausia ta uile atua ile mea I tatu tama. Le lei na o Yesu le fa o tanga le wa maua e o mau le lei ma le lofa le o le atua. Samoa watu no pele po feo e yai le nei tu la o ta watu ia te oe. Aua ne I wha ngalo e tātou le lofa o le atua.
pena o fai atu au e sapi au tatou sapi ai nei manuia pe o la le upu tatou ma ai ai manuia le nei o langa o tatou iai au ne o tatou faangalo ina le mena fai lo tatou wali o Yesu Keriso le leina o le atua pena o fai atu au tatou wola le nei o langa tele me o tatou maua pe ona ma chef ma stasi fo ia uso ia tau le so ia check au tele saufola ile area ni ma share le leo le tua ni tai au le leo le tua anga le tua ele maua la ngalwenga ana le o le lofana o le tua wa maua la ngalwenga wa manui alo wainga o le leo le tua o fa pe ona tali e mana onga sa te talo fia aso na te talo wa tali ele tua ya te oi o le leile na o le tua imana onga ia tantu te o le tua ile aso ma le aso ai fa sili ai se mea matautia se tala longo o se tangata wo ofo ina lo naola e lave ai oile nama oile o Yesu lo tanto wali I mo lo tanto faola dele lei na ole tua ia vi ia lava le tua fai malitu spa ia le lofa le tua wo fo ina mai ai lo nalo asa ia aua ne ifano se tasi e fatu tua ia teia ia maua le ola e whaamba. Mai, o lo whatu tua nai ke, ma kua fo le feifi po le whatu tua nai mo lo whalango lango nai le tua, lai ke kali kongo e ui na ele wa ai le tua, a lai lava e kea, e te tali tono lo iei le tua soifua. Mea na whatu lau tala ia oe, nai te tu mau lava le whaalutanga, au ne ingalo ia te oe. Ele o lusi lo whatu tua, aisea, lai wha mau wina le tua, e loe le tua mea umalamba e winga ia te oe ma. Mai lava tala tu spa ia le fa nau me tanto le manamba o tanto tina. Ma namba o tanto tina. Vai loa ele tua o le manamba o lo tina. Wa vai ka ko ye. Wa ye fu fuanga mata leni ma me alofa wa uma na fa o ele tua o ia ke vai. Fa mai ele ola me tanto le lalo langi nei. Vai loa ele tua o e mai fa mai sai ai o ia le amatanga. Vai lo no winga me fa kwela tala. Le falau tanto mai o fa pe onga manu malo I tanto manu malo I tanto no le toto ta mai mamo oile o Yesu le mena fa tola tala au ne fa ngalo ya te oile nganga o le ave o le vi inga ma le fa ne tanga ile tua ana lesa no Yesu ele ko mau e ole na ma u ia le fa o tanga ele ko mau e tanto ia le maftanga e ko fa fo pe o le winga tonu lavoro ole mena o le saule na sau Yesu e sau na ia to e matu to fe so ta ile maftanga ata to male tua sa bala fa mane tala tu spa ia o to mai e u lava ka o ta to no ese ta to sa va pe na vava ma mau male tua ai fa me o sau Yesu to e faile fa le lenga la le fa le lenga o lona toto pa ia le o fa pe na malingi mai o fa ia o to le o ia na sau e faile fa le lenga o le va o ele na ma u ma le tua le o ta tu tama se atua na lofa mena fa tola tala e makaukia le faulatanga so amazing the salvation we already are receiving thank God le le atua the goodness of God le na fa longa le pesena ele ma faia tato upu matala e ofo ia te oe te le ma faia na fa matala ina esa le me na faia Yesu le santo wo ia la vea ina o tato tangata e te loa ole manatu male tele o talitonunga fo I male tele o tangata. Fai mai lava la tau ia ole e tele ala le langi. Mai tau mai, pena fai atu stemi walu. E se tasi fo ia o actor, fo le tonu nei Amerika, le mai tai na opera, sa fai fo la na porkalama na, fai mai e tele ala le langi, Tatu loi fo I pena fai atu. E tofu al tangata I male meo lai ma fo ia I ma manatu, ma tali tonu wai. Na se stasio tina sa fai atu ia opera. E tasi ale ala ile atua. Wana o Yesu. Wai tanto ye. Ye moni fa maoni o te agree fo ye. E tasi lava le ala li. Vai. Anga le se fa ola tanga. E ma I maunga la kaimi o ke kua kwa le ngei. Mata fanga o le upu mo ia e le winga na la tala
o ya o te fia e share. Because I love to share the word of God. Because why? O lo fia ona le whaalatanga. Wa uma ona sau nia e lea tua. Mo oe moa. O me whangai ya ita. Ka kele popole a po afa matalanga. O tala ma mea uma. Ia pengo whai aku. E paul mele ole loko. Just do the will of God. Whaile upo lo whai maile atua e whai. Aisa ina ia whaaola ina o tātou tangata. Le kai mea pupula i o tātou mata whaile nganga ma tātou loa moni le whingalo le atua. O i e malingi whai o loi mata mai whape atu le atua e. Moni lava ua fionga. Langa lese so tātou e tonu masao. Wa na o Yesu lava. O ia lea o le tali o mea uma. O ia foi lea lese anga sala. Wai selemana ia, wa ia sui tūlanga. Whai maila ia upo le pesi. Wa sui tūlanga. O lea se upu, lea se tātou tala e whai. Ua whaapea o na ofo ina mailo na ola. Ina ia sui tūlanga i mo e moa. O tātou o tangata anga sala. Ngā selangona ia te oe ai whai se ia se whamasinonga foi lea. Ti nganga e loa e kele whaia se mea alau ofo ina lau tangata e kialu ke e whalpui ia sao tangata na. E kele ma whaina e whaia la nā mea. E o whaia tea o kele ma whaina o whaia. Ai vai a Yesu. Whai maile tuspa ia wa sui tu langa o ia mo oele nā moa. We have to pay our own penalty. E ka kauang ko kongi e ka kolta tu sala. Ai whaafetai a Yesu. Wa ofo ina mailo na ola. Asea. E sui tu langa mo oe mo ona o le whaolatanga wa uma na tupo o le whaolatanga whai mai o le totongi o le angasala o le otila nona winga whai mai o mena na o mai ei le whaasalanga lalulangi nei lan meo tupu o mai le otile lalulangi lona winga o tangata mai whioki e o ile le paafi se oli asa ole whaasalanga na langa whai wanga sala o mai le angasala lalulangi ai whai mai le tuspa ia wa lave wa ofo ina mai lona ola e sui tūlanga wa ale ese taulanga ele ai fo se fa mangalo ina wang sal le ala wa mawele vao o ele na ma wa ta mawe ndele fa ola tanga wa mawele manoa ta te bala awa tuai bai amal tamai o kaba a fio mai lona halo Yesu mena fo motu ina mai fa mai so se kai mi te talia Yesu e fai mali ma fa ola lo langa waia te ole ola mai Nau tātou loa mbea umufo whamatala tu mua. Ole fisili, ole ai sea le tātou mana o mia Yesu. Ai kau kele o sao aka kou le atua. La mea le tātou mana o mia langa pena whai atu. E tau tala le fionga le atua. E le so ngā bakuani manatu fo ye le o whape masol saloma. Ole mea le mana o mia Yesu. Langa o Yesu ole alo le atua. Mai tau mai. O lo o iai lea, le ola e whaavavau. Mantua wata tōna o tue tū manu malo, waia te ia le, whamaitu spaya waia te ia le pule o mea uma. Ai sao, le mawhaia le oti ma le tunga mau o na manu malo. Alan men tupu, na manu malo a ia Yesu i le tunga mau ma le oti. Wa toe tū manu malo, whai mai waia tau le pule, ma le mana. Wa fōa ina mai lo tamau, wa whapeonga whaapale, e ola i le ola e whaavavau. O lo ua sai tia ai i le tangata nei e ngoa ia Yesu. So a haola ka kou i le tama. Mai kau mai. E le mawhainga e la kua e alu i le atua. Ke le mawhainga e whaial mea ngama o whai asea. Whai mai le tuspa ia e ke ui ai i a Yesu. Ua tau loa mai. Whai mai le tuspa ia o au nei o le ala. Tala na Yesu. O au o le ala. Upu moni maleola. Ue vai tanto iai. E le mawhai mai. E le mawhai na alu atu se tasi i le tama. Ue mai ei. E ke le mawhai anga e sa ue alu tama. Ala ku Yesu. Whai mai la tuspa ia. Whai mai o ne o le ala upu moni ma le ola. Le aise tasi e mwhai ana alu atu tama. Pe a le ui mai. I a te au. Bye bye. We have to accept Jesus as the Savior in your heart. O nga e loa lea wai te oile ola. Whai mai lava tuspa ia o le waia te ia le alo, waia te ia le ola. Le tele o mau tuspa ia. Wha mau nia mai ele moni o ia whetalainga. Selemanga ia, lo tau mai o Yesu na ia vai o Yesu, waia lawe ina oe. Waia lawe ina au. Nāna ma liuti ngā matue tū manu malo wa uma le whaoltanga.
wo umai na le taulanga na ia fai mai tu spa ia le ko Yesu te se taulanga le to Yesu si tau si me ko la ve inga tato asa wo uma na fai le taulanga na paula vale tangata a fa tua ia Yesu fa tua ia te ia fai mai tu spa ia e maua e le tangata le ola fa va vai. Hallelujah, Jesus. Ia la vale tua vai. Sila foi o tato ia le matango fia. Na foi tu e creation le tua. O le tu le te sila tu ia. Le tu na sa wele train foi le o le a sa ngela le train le tu la. Ia ese le matango fia. Vai tanto ia. Alu wakwa i le tu le alu yo. Ia ki vai fola i va ana tangata na enjoy na enjoy tangata matango fio ngal bengal sisi ese fayama fa mo ku yang yata ia I tonu la tato live sa molo watu no pele le ese siala pena faya tu stengwal o Yesu o le ala le lang o ia le tato te ui ai mena fatola utala ai fatu ese ma fa maulalo ile atu e me wese se ai me vala au Yesu a fio maya wo utalia o e fai mali I ma fa aola lo olanga wo owi loa le mena e faia na e fa matus pa ia o la to e tali tonu na maliu mai Yesu ma fa pea ona maliu ma to e fa tu la ia le atua ma le tunga mau ma le oti fai mai la e maua e oile ola asa nanga lo tali tonu na me foi ngate vai le tele foi ma to foi le story le na o tala no stay wal pa wa le me fa manatu la langi nei fa mai ya o aso uma to te ai ma feinu e manatu ai lo maliu vai tala tu spai fa mai o aso ma to te ai ma to feinu vai e manatu ai lo maliu le ma asala ngai pe fa ya kwele fa ngo fia le taulanga ali la se la ngona ya te oe afa apea stangata sau abel taulanga ai koe musu kai mi mulu nga kele mfai nga ye fai o le se fa tanga mo e mo come on sambola watu no pele ta watu ya te oe ke lor kai mingi o lo o maua lo wa bano o lo tato ya ile lo fatu no o le tu ai awane ngalo ya te oe e te tau wai ona whaile tātou whainga whiliwhilinga manu o maua le ola. Manu o maua tātou iele alofa tu no le atua, pena whai atu steimi walu. E ele kei me uma ile alofa tu no le atua. Nai whai maitu spa ia waonge, wo o mele onge. Ele o le onge la I mea aima meo, mea I o le tino le tā ua mai. Ai whai me waonge a I le upu a le atua. Koe whai atu e tangata le upu a le atua, wale se upu a le atua. A o le upu le na le atua, le ola le na. Kalo fai a Yesu, kalo fai. Sau foi faianga ngaluenga. Kau mafai mai a Yesu, kalo fai ile alo le atua. Ele fai ngofie li. Alusia ma kau e mua ma upu le anga I kangaka. Kemi foi nga fai mele ministry nga sa. Ai ke lole ia le fatu sai a Yesu. Ia sau la balanga mission e aroea pe o le mela ke sisila mai o la o se tala fa atusa pe ole mamau e a maku aku langa ministry ai alu e manga kusa e fa matu spaianga na wina mai le tolo na lo sa welu oki e maliu sa na le maliu asa langa ale ai se tongiola ele ai se fa manga lo wina wang sal vai talo fai na fau loto tato ele fai ngofie la se me o fai ele nei tangata ka ko ma fau foi ka ia fai ke mia ke ma fau le o le tu lona le malo na lofa o ai o e ma u fa pe ona fa ola ina I o le na ma u ona le fa lo tang halo fai a Yesu hallelujah. Fa male tusina I saia lon fa ipoe. Rona mata upoe.
e lima sfuma tolu. O wawa manua o ia, mo tinga ina o ia. Fai mai o ia, fai mai o tupu ai o ia, peo se tā tupu i ona luma. E le au le lei, pe lale lei. Fai mai la tala ale ia Isaia lima sfuma tolu pupu ngau Yesu. Mai a tatou wama ai ai, e le ai sona matango fie. Mai vai. O wha tinga ina, o wha matanga ina. Pe ata tala matau. Aisea, o le alofa la vai ate oe mau, nga sawe alu e maliu, aisea, e tusa aku le si kula, wa wha akau e Yesu oe ma. O mai o ke alwako ke maliu e sui ngai o koe maua, mai mafutanga lea, lal mafukanga, le vale o oe ma le atua, e manao le atua e koe fo i aku kako ia ngai. Talo fai, talo fai a Yesu, Yesu whaftai le taulanga, whaftai Yesu, alo fai. Ele fai ngofie. Fai matu spai o famativa ina o ia ina ia tamau a inga i tātou. O lona tumu ato atoa wa au mai asea. Fai mai wa faa oa inai oe nama. Lewa kako mau o tātou sapi ai nei. Pe o upu i faa sa mo hole ole. O tātou sapi ai va au mali. Mai lo kako lale me tupu ai kako mangui ai asa wa fa mativa ina o ia tamau a inga oile nama se vai tako mafu faulo loko ai le mena fai le fai ngofie alusia o ia tinga ina fa mai pe o se ma moe wale ngana bakuluma ia ilumai ya ka yafa te me kula ya ko evala au ku kanga kal te me la fa asa tau ro ni fai mai ya ka kala mai pa rap au pa rap tanga tai fa o mea na o ta u mai o kanga ka o tanga tanga sala fa fenga mal tanga sala e fa free mal kanga sala ai loka ku ai fa mai fa sa ka lo Yesu o Yesu le ngakile fa mai tu spa ya le se benga sala ai ma se benga sala ile an lo le tu. He was perfect from the beginning of his ministry. Mai le kemi nga makale ministry ya Yesu nga sa mai le ai masemena nga sala. Asia pe tangata pe o ma nga ku mau nga ongo sai nga o ya yeki nga o nga no fe pe nga o nga yelfia ai. Wa pe fe atu pe atala le mata up. Pe o se fate tenga. O nga lo ele lo ka ko pe nga fia ai ma ku fa kemi le nga fa nga o so. E o fa ka mai me ai. O fa ikulanga fa penga. Lan mele o ya te ya te ya le o ya ka ko. Fa kemi o me fo ile. O le mau tatou I pupu ngala nei o langa. Ele se si ai fesili mai o yes. O le ka langa o le lalo langi nei wo umana tupo ina o le asusungu ina. O le mela nau mele atua o lo wanganga. Le mela ngau mele atua ia faa o la ina lo tangata. E ala le talia ina o lo na tali ile oi. O Yesu e fai ma o faa ola. Samoa. A tato su emerke nese tau le faalinga. Ele aima se upol tuspa ia fai mai avelo wola ia Yesu. No. Ele ole menga le manga o mele atua. Fai mai le atua. Talia lo ualo Yesu ke riso lewo fo inatu. Me vai. Langa perfect. E ato toa mena lelei. Ele tisa atu resi kue. Ele anga sala. Ele se me anga sala. Perfect. Me vai. 100%. Makuai sekia. Fai mai a, ele fai mai avelo aveo kako ola ia Yesu, no? Fai mai a, yo totalia lo watari I lea before inatu. Ao to fai mai la, ao kokalia o ia, koke ola ai. Sermanga ia, Te fai ama o mention ia le, apostolo leo yo o, seu soia tau ia, Te meo mato ngā lua whātasi ma vili amu mā foi. Le YFC. E tau tala nei au nā lea tua le leo se fefe. Sā moa e whapena le lau langi nei. Kia leo ka ngaka e albaru sia ai moni ale me la kaukala la apostolo. La kaukala I le upu ma meo mau tuspa I o la ka umai. Koe mea atalia Yesu e ke olai. Leo se upu vili amu, leo se upu sesi, leo se upu a, walea. Le upu le fionga fa wina le atua. Fai mai la valana au na fa me o Yesu
o la ia fi ngale ola e whaababau. Ea, o Yesu ngai ka ai e ngā kusa kulesi ku o Yesu o le ola le nā e whaababau. Whamai lea tua ka lia lo watari. Yo tau talia o ia langa ko ke ola ai. Pengo whea ku, o le talia ina o Yesu. Ngata lo whaamau lalong whaatu ese matangi atu. Whaatu Yesu a fio mai mai. O le pātanga, o le pāta oele nā e whai. Oele nā ma, o lau whiwhilinga le nā. E ke ola ai. Mena wha mai tuspai o lau ngutu e te tau tino o lau ngutu lea. E o mai eile ambi o tonu. A o lau loko le ke kalikongwai. E o mai eile ola. Sele matango fia ki kau kingwa oi. Whaku Yesu e a fio mai ia. Wo au whaalongo, wo au loa. Wo au loa na e a fio mai. Mamai. Le ala na whaaltanga. Whawhenga whai. E te confess. Ya tu ile atua whaama ngalo au nei. Tele waso no. Whaati ngā ia te oele atua. Ale aso nei Yesu e lo wali whaola. Wo au loa na e maliu mai. E whapeo na e maliu e sui tū langa ia te au le tangatanga sala. O te whawhetai mo le whalotanga o tali tonu na e a whio mai maliu mai to e tū manu malo le aso nei ua o tali ai oe e whai maalii ma whaaola o lo uolanga. E ke ola mai le upu le nau tau tala nei atua i le whalotanga e leo se upa tau katea e leo se tali tonunga se loku e leo se tali tonunga po se tapu inga no o le upu o le whai mai le tuspa ia. Fa mai le tua yo tau talia lo walo. Mai, na lo walo. Lo watali ile na. Fa mai o ia na. Na te lave ina lo nu. Hallelujah, Jesus. Goodness of God. Dalo fai a Yesu. Dalo fai. Fa mai lava tu spaia na saua ia lona nuu. Ai le Italia ina o ia lona nuu. Mai lava tu spaia Jerusalem mai. Mai mau pe anga o kou loa. Fa mai mau o leo o sau lo nuu ai kou kele kalia. Fa kusalo Yesu fa mai Yesu pe o le moa. Na o sau o fo fatai mai lana fa na lana na pa au. Aya, ele kalikongu leo o sau Jerusalem mai. Ta lofa ia te oto. Mena alanga tu pea ia le upu le atu le aso ma le aso. Ia kele o tangata e upu le anga ma laulau wa bale. Io tele papole. Aisea, o lai wha atali ma le langi lo tau. Aisea, onga o lai o te whaalongo longo atu i le nganga o le atua lai whakalai. Fai just preach the word of God. Tau le upu le atua. E whaaola ina ele tangata. Faali mai fo ele tua le kele o tangata ele o le mafua o le malamalama. Mena le ina fai atu. Ele se tasi o tanto e poto mata mai. Al tanto fa moe le nganga o le tua o le fa matala upu na. O le poto ato toa na o le nganga o le tua. Fai mele kaimi la vayaki o le nganga o le tua. Mai ele fa matalanga o upu male winga o mea. Fai mai ele se fa masino ina oto. Hallelujah, Jesus. Samoa lo watunu pele. Talo faya Yesu. Whawhetai Yesu. I lona le lei malona alofa. Whamanuia te leo le atua le tātou maftanga le nei a uli. Mena whai tola utala o ia wa tātou mauele le lenga. Malu tātou tamā. Wa mauele ava noa so se taimi lama te aluai. Wewa ai. Oi loa mai. Ma kua whai taimi al whenga tuai. A whapeo na nga sala le nua. Mai ma nga sala le nua. Awe le whai taulanga. O whapea o nga sai le mai al fai tau blanga. O a umanga sala nua Israel. O whapea o na hangu le fai tau blanga lea. E ave le nga sala i o le mela. Ai whai mai la a koso mai la le mai a foi lea. Wa sau ngau le mai. O long winga woki fai tau blanga. Woti tangata. A kelo, wo wale ko yei mea na. So se kaimi lava o tui na mai a te oi mau. Kau ke hoa iluma matua whaka kole i le iwa vai i whamau wa sailua ina. Le whaatusa na so se taimi lama e whaapea ona e wala aua tuai amba le tamae Yesu wea fio mai vai e le koe oka kongi whaitau langa po ngise ki koe alu iai langa ele se whaalotanga le tangata ai maua le whaalotanga ina wa e salamo whaamau lalo tātu tangata i lea tua ona e maua leo le ola e whaavau e ala lea i lo talia ina o Yesu e whaimali i ma whaola
I loa lang. Hallelujah, Jesus. Vi ia lava le tua. Sa moa tātou a whaasoana nei tūla. Peno whai atu. Talo whai a Yesu. Whawhitai Yesu le taulanga. Ana lese anoa ia. Tātou te le maua le ola e whawawau. O lea ia Yesu le ola. Pau lava me whai tātou le o tātou e talia Yesu. O ngā o ko mekia leo na maua e oe le ola e whawawau. E te ola lava ma tātou soifua o ia te oe le ola e whawawau. Ma e ku mau la. Ku mau. Ele whapea na o na talia o Yesu. Ai pule alai o e me ke ale whai. Whai me valea ma. Whai saskuai ngā me ke mga o ai. Ola wha samsabango e ke le kea I le atua ma. Alai whai mai o oe o Kirisiano. O tātou le ai e le whapea na. Ku mau. Leo ki kalango soa kua ku mau. Se ia o oi le oti. La tau tala I tu se whalinga. Ia e wha maoni se ia o le oti. O na o watua leo le pale o le ola ia te oe. Se le manga ia. Ku mau. Samoa lo watu no pele. Wha maoni le atua le nopu. Ia vi ia lava le atua. Ia pena whai atu. Mana o mia fwoi lao tu talo mai fwoi lo ne tangata. Ia mese fwoi tina. La mātou e fwoi atu fwoi California. Le upu nā mo tātou le nei fwoi tū la. Pena whai atu. O le lei o le atua. Ua fwoi ina mai eilo na alo. Lo nā tali I e toa tasi o Yesu lea. E maliu ti ngā mo o e moa u. Ua mā ngalo ai tātou. Mai lava lana upu whawina ua whai le nei mo oe. Sel vai o le stulanga. Whaftai le atua ia Yesu. Nga saua nga focus lava Yesu ile ngaluenga na ia sau e whai. Ele whapea na sau e whai le ministry a e wapai a sausu e kupe ai. Ele whapea na sau e whai le ministry e whaola tangata a e wapai e whai ele mea ma le ai. Ele whapea na. Ana focus lava Yesu ile ministry o lona no ta inga na sau e alwe maliu matoe tu manu malo. Ina ia whaaola ina le tangata. Selemanga ia selemanga ia momorka ka nga luela ia le kou le pole mafu anga le na faio semea. Ale mela leo le sau e whalinga luenga le tua ka ko ke o e whalinga luenga le tua ai o su e kupe ai o fo le su e esele ponga e tau te whai ai mea. O le se fo nga male le fia o le tua le menga. O le ta ua na sa molo watu no pele. Na focus lava na vavai lo loto lava Yesu fa mai yela na upu le na tātou loa fa mai lo tamai wo tu ina atu wo sau e whaai uwina le ngaluenga na e tu uwina mai ia te o te whaia lewa uma e se le manga ia na se la ngona ia te wefa kula upule ia o e se ngaluenga kia le whaia ki o whai melo wa uma complete la tu le pule va ai la ngaluenga oka fa fitai wa le e mo e la upule le nganga le fafikai ese wa mahea se sima fo le fakula upule ia te ia fasima ko le ia le hawele yo fo I mai um kwa manga ia le makamaka ai sanga la upule ma kilo akuile ila ngal benga fai ma kwa complete ako ma kwa le manga ia ke lo ne o mai ila upule ale si ingala ko kongi ma o fa mo ina oi se me fa penga se loto fa fetai fo na ole atua ilona tali mai Yesu mai lo tamai wa o whaai uina le ngaluenga na e tu uina mai a te o te whaia. Nenga whakwalau tala, I give credit to Jesus. Whaftaia Yesu lango tangata pe o oema. Anga whapefo la au tu le si kua anga whapefo la e au male ngaluenga ya Yesu a ele sika Yesu ele se whaola tanga. Langa yanga sala umaka ko ele si e mawhainga ia whaia. Ai whafetaia Yesu nga ongo sai. Fai menga ongo sai ia pena whai atu. O Yesu, o le tangata pe o oema. Ana tuu ia fa mai eui lava la na wafana na umale fale uman. Fai mai lava le tala na ile tusina le Filipi na lo ta mai Filipi lua na sa ide tato ia. Sue fai mai wa mai watu ole mamalu le langi wa fio mai o ia wa winga fa tasimal polonga. Lona winga pe uma Yesu o oema. O kangaka fo e fia ai le tangata e loa ika. O mokoinga Mga whanga uma ia Maria lon tamai o lon kamaro o le kamuka. Lon tamao ai o Iosefa. Au lon kinga o Maria. Ba vai tanto iei.
mo tangata ate lo me ngama losi Yesu ona ole tatalo le na utala no tole pona po ngama losi mamanu malo asa ole kakalo maku maule la va male tu asa langa ele mission langa sa we Yesu bye ma fa pe li la utala kelo kaimia tanto tele mafo fau ai ile bala awale tu tanto tangata na onga mai mafakala le bala awale tu ko kele ku mau kelo kenye pipe va ai mau lalo tangata lon tulanga e va ai mau lalo tangata ile bala awale tu lo na olanga le mele pole tale ni pole me lo fale na tu ye le tu ai fa fe ka Yesu wa fa yo ye mafate tainga wa fa ai uwina lana ngaruenga fa mai lo tamai wa o fa ai uwina le ngaruenga na tu uwina mai ba mai ngai ele ku winga se si Yesu ele ku winga le ngaruenga Yesu ole menga mai ele tu e avelo ngakali fa mai san alwe fa ola mala langi alwe fa ola langi le alwe tu sale oele fa ma tu spai wo ko ku mang malo alwe ye lo ke alwe le sa ko nangol menalo le misena nga sa le ala fa ma tu spai ya ua maua oele na mau ia le ola fa babau talu lo tatu wali yo Yesu Samoa ia fa manuia le tua ya te oe mau le nei tula ia ole taimi nei ia wala tamai taimi ia ole Pota foi male ainga muli ne taimi ya wa foi se tama ftanga ia ona ma fa to fa tuai lea I nei Washington ia on ka koe foi le tanto por kalama mansanyo le letio pese fa le nganga vi ia la vale tua ia ole fo wa lot wa misi mai le mai o masingi ana lo fo ia mai nei nei atunu ia I nei fo isteke ia penge ia o sorga ko pese kemi uma ia vi ia le tua fa te tele lama tama vi ia oe la upu le tua matu fa longo ai vi ia mama walunga lo vi inga fa fetai ya Yesu le taulanga na ia faia le taulanga tasi ai afe tasi ai lasi le ne taulanga ua fa aula ina ai ma tou lau fa na fa fetai ana le se no Yesu ele se le lenga le tua tama o le fa fo ia le vi inga ma le fa ne tanga ia te oe ona o lo walo Yesu ke biso wa ia lave ina I matou wa maua I matou le maftanga wa e toe fe sota I matou ma oe le tua tamao te whaftai atu I lau fio le leo lo walo Yesu kebiso the goodness of God le leile oe le tua e le ave seo no lo alofa le tangata na e whaia wa umaina whaatau wina I matou le toto Yesu wa matou maua I le ola e whaavavau so se taimi matou te watu ai le whaalatanga ma wala watu Yesu a fio mai a wotalia o ie matou te maua le ola e whaavavau vi ia o le tua e ala ia Yesu le matou wali whaola whamanuia nei aso whamanuia lo nu whamanuia le tua I matou uma e wala ia Yesu le matou wali malo matou whaola whamanuia lo nu le tua amene ma amene ia le tua hallelujah Jesus God bless you all. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All of my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. The wall I go, where
God is good all the time. God is good all the time. Lele tua, itangi umalamba. Lele tua, itangi umalamba. If I'm only so cool. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Ya, ole pesena le goodness na pole le leile na ole tua. Fa mon le tua tatu maftanga ile nei fo ia uli ia vi ia la vale tua ia sustain i tatu feloi ile lofa malanga le tua tatu feloi ia fa mon le tua ia to umale nei fiafi ile nei uli ile swafo Yesu. Amen. Ma amen. Soifua mai manuia. God bless.